on 6. august 2023. aasta. Pärnu-Helsingi hooajaline lennuliin lõpetab nädal plaanitust varem. Sel suvel on lendude täituvus olnud nõrk, jäädes umbes 40% juurde lennukohta. Võttes arvesse lendamise hinda ja lennujaama käigusoleku maksumust, tähendab see, et hoolimata 180 eurosest piletihinnast tuleb iga reisija kohta veel peale maksta umbes 300 eurot. Kallis piletihind ja väike täituvus panevad kõlama kriitilised hääled, kes leiavad, et lennuliiklus on tarbetu luksus. Kuid on ka neid kohalikke, kes leiavad, et lennujaam peab olema. Maksku see, mis maksab. Kas see pilt, mis meil praegu siin avaneb, ehk tühi nii-öelda baari jõe ääres on selles suvel tavaline? No päris tavaline ei ole, aga ütleme, vist see aasta on natuke nagu hõredam. Et piirid on ju lahti, inimesed saavad lennata ja konkurentsi olukord on hästi lai, sellise sihtkoha mõttes. Et kui palju on igasuguseid ägedaid lennupakkumisi põnevatesse kohtadesse. Inimesed on nii kaua hoitudest kinni ja nüüd lõpuks on võimalus. Ja teiselt poolt ilmselt see ka, et ju räägitakse hästi palju sellest, ma ei tea, majanduslangusest ja kergest sellisest seiskumisest. Et ma arvan, et palju hoiavad tagasi praegu. Ja. Nii et meil on tühi saal praegu. Ma käisin mõned nädalad tagasi Pärnu rannas ja leidsin, et seal maksis kokteil 17 eurot ja inimesed ostsid. Et mis majanduslangusest me räägime? Jah, nõus. Et kuidas kellelegi? Selleks, et Pärnusse välisturiste ja välisraha meelitada, lõid Pärnu turismiettevõtjad mõned aastad tagasi MTÜ Destination Pärnu. Lisaks turundusele ja teavitamisele kõik võimalikes kanalites maksavad need samad ärimehed kinni ka Pärnusse lendavad lennud, sest ainuüksi pileti hinnaga lennuliini tasuvaks ei tee. Seda eriti olukorras, kus lennu täituvus on pool või alla selle. Et tihti ja hästi lihtne on nagu võrrelda lennuki pileti hindat, et kuhu saab ühe või teise hinnaga. Tegelikult on ju see, et noh, üks hästi lihtne, mitte võib-olla soodsam, aga hästi lihtne viis on ju viia mõnel odavlennufirmale kotiga raha, et palun tehke meile lennuliin. Ja tulemuseks on see, et meil ongi võimalik kuhugi lennata kohta, mida me pole kunagi kuulnud ega teadnud, näiteks 5 eurose või 10 eurose pileti eest. Ja siis korraga ongi siin terve kari inimesi, kes ei saa aru, kuidas nad siia sattusid. Aga siis läheb alles trall lahti ja siis me saame neile müüa kõike, majutust, sööki, tegevusi. Ja nad lõpuks siis kas lahkuvad õnnelikuna ja tulevad tagasi või siis on see võimalus käest lastud. Aga sel suvel lendajaid saab lugeda ikkagi sadades, mitte tuhandetes või kümnetes tuhandetes. Et, nagu sportlase käest küsid, et mille taha siis jäi? Ja põhjuseid, siin on hästi palju spekulatsioone. Ilmselt eks mingil hetkel tulevad ka need põhjused täpsemalt välja, miks ta nagu nii visalt läheb. Aga kui sa nüüd mõtled, et milline kaubamärk on Pärnu. Pärnu rand, Pärnu suvi ja just nagu sellisel põhjanaabrite juures Soome turu peal. Aga siia saamine, et kuidas siia saada, sa pead siis selle laevaga seal olema, et laeva peal on väga kirju seltskond, kogu see tegevuste spekter, millega sa seal siis kokku pead puutuma selle laeva peal. Siis Tallinna kesklinn täna tuleb läbida, mis on ka päris kõva, ootamatult kõva väljakutse. Ja siis edasi, et kuidas sa siis tuled mööda seda maanteed, sul peab olema väga hea nagu soov ja tahtmine see välja jõuda. Et ma arvan, et selgelt nagu lennuliin võiks olla nagu üks selline uks, kuidas siia saaks palju lihtsamalt ja kergemini jättas kogu selle asjaselt vahelt ära. Siukene teleporteerimise mikroversioon. Regionaalsed lennujaamad on Eestis veel Kärdlas, Kuressaares ja Tartus. Kui saartele lendab läbi aasta üks ja kui palju inimesi, siis sarnaselt Pärnuga haigutab tühjus ka Tartu lennujaama ootesaalis. Siit väljus viimane liinilend 2022. aastal. Ent ka tühjad saalid nõuavad raha ja mitte vähe. Igal aastal panustab riik 2,3 miljonit, et regionaalsete lennujaamade saalid oleksid köetud ja rajad lumest puhtad. Lisaks veel dotatsioonid kohalikalt omavalitsustelt. Kuid kes neid siis ikkagi kasutab? Jah, eks ta ühiselt ühe vastusena natukene seda raske öelda. Ütleme, põhipartner siia maani meil on kogu aeg jätkuvalt lennuakadeemia. Siis me ju teenindame ka meditsiinilende. Ülikoolile oleme partneriks tellimuslennud ja ka NATO liitlasvägesid, nende õhusõidukid teenindame. Päevas see kõik oleneb tegelikult nagu hooajat ja talvel vähem, suve rohkem, aga kui me võtame sellise aasta keskmise, siis meil on
päevane lennuoperatsioonide arv tuleb 14, eks niisugune pluss-miinus 7 lendu päevas aasta lõikes. Kui Pärnu-Helsingi liinil lendamine lõpetati plaanitust nädal varem, siis näiteks Stockholmi liini, mis veel eelmisel aastal toimis, see aasta üldse käima ei lükatudki. Tekib aga õigustatud küsimus. Kas kohalikud lennujaamad on siis vajalikud või lihtsalt toredad eksperimendid, kuhu heal ajal rahamata? Ütleme nii, et see ei ole kindlasti eksperiment. Pärnu lennujaama rekonstrueerimise eesmärk oligi sealt rahvusvahelised regulaarlennud taas avada. Tänasel hetkel kaks suve on näidanud seda, et COVID-ist taastumine võtab aega. Eelmine suvi oli Helsingi liin töötas väga kenasti, Stockholmi liin mitte nii kenasti. Sellel suvel meil on Helsingi liini kokkuvõtudel tegemata koos linnaga. Aga mis eelmisel aastal rõõmustas oli see, et lisaks Soome turistidele, kes tulid Pärnusse, leidsid selle liini üles ka eestlased, kes siis töötasid Soomes või käisid Soomes puhkamas. Ja see kliendi miks seal peal oli palju kirjum kui soomlased. Et julgeks öelda, et pooleks. Aga see on üllatav. Või oli see ootuspärane, et hakkab nii palju eestlasi lendama? Möödunud hooajal ma arvan, et lendas rohkem eestlasi. Sel hooajal paratamatult seadis väiksed piirid ka pileti hind, mis oli kerkinud. No, just see pileti hind on ka üks asi, mida suvel sai nii-öelda ka ajakirjandusest lugeda, et 180 eurot Pärnust Helsingisse, no see on ju röögatu. 180 eurot on siis edasi tagasi, Pärnusse Helsingisse, Helsingisse Pärnusse tagasi, kõige odavam pilet. Nii et 90-ga saab siit või sai siit? Jah, 90-ga sai ühe otsa pileti. Aastal 2017 otsustas riik teha Pärnu lennujaamale 20 miljonilise rahasüsti. Sellega rekonstrueeriti nii olemasolev kui laiendati Pärnu lennujaama, kusjuures tulevikku vaadati väga roosiliselt. Loodeti, et aastal 2020 võiksid lennata suisa 50 000 reisijat. Tõsi asi oli aga see, et aastal 2020 lendasid 361 inimest. Heakene küll oli ka väga sügav koronakriis. Ent aastaks 2023 ei ole see number just väga märgatavalt tõusnud. Regionaallennujaamad on osa regionaalpoliitikast ja regionaalpoliitikat teeb riik. Et Tallinna lennujaam on lennujaamade käitaja. Me teeme seda, kuna meil on olemas vastavad sertifikaadid, vastavad pädevused. Ehk siis see on selgelt nagu riigi kui omaniku otsus. Et mis on tema soovi eesmärk nende lennujaamade osas ja meie anname enda parima, et riigi soove täita. Aga siiski 20 miljonit panna regionaalse lennuvälja alla või lennujaama alla tundub ikka päris pirakas summa. Taristuprojektid, eriti lennujaamprojektid, ei ole kodavad. Ja kui sul tarist on amortiseerunud, siis sul on põhimõtteliselt kaks võimalust. Üks võimalus on kinni panna, teine võimalus on korda teha. Antud juhul valis omanik selle tee, et lennujaam tuleb korda teha. Ja meie käest küsiti hinnakalkulatsiooni ja kui soovitakse sellise kvaliteediklassi lennujaama, siis odavamalt seda teha ei ole võimalik. Pärnu ühes Kuressaare, Kärdla ja Tartu lennujaamadega kuuluvad Tallinna lennujaamale. Tallinna lennujaam omakorda kuulub Eesti riigile ja kogu täiega kuulub see ettevõtte Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi haldusalasse. Eks COVID-ist taastumine võtab aega ja nagu ma enne ütlesin, Tartu puhul 50 000, ma arvan, regulaar lennuga on täitsa tehtav. Kuressaare puhul me liigume juba 40 000 poole. Ehk siis see suurus järk Eesti regionaal lennujaamadest, see ei ole midagi müstilist. Aga Pärnu puhul see ikkagi eeldab, et meil on aasta ringne ühendus mingi suurema jaamaga ja siis tekib selline reisjate number. Ja mis need võimalused oleks Pärnust, kuhu lennata? No, mina ise mõtleks, et kohe võiks ju Riiga lennata, kus saab edasi minna ja nii edasi. Või siin on see sama nii-öelda tasuvusanalüüs või tasuvus, et kuhu üldse tasub lennata? Lennundus on oma väga tugev äriloogika ja ka regionaallennunduses, ehk siis saartele lendamine on hästi loogiline, meri on vahel, muidu tuleks sõita varvlaevaga, see kõik võtab aega ja Tartust, noh, ei ole mõtet lennata Tallinnasse ja ka ei ole mõtet lennata Riiga, ehk siis Helsingi on see, mis annab kõige rohkem ühendusi. Pärnust samamoodi, kui üldse valida mingit sihtkohta, siis see peaks olema kas Stockholm või Helsingi, kus sul on turgu nii punktist punkti lendajale, kui siis ka edasi lendaja.
Pärnu-Helsingi lennuliini mudel toimib paljuski ilmselt ka tulevikus kohalike ettevõtjate toel, kus vähemasti lähiaastatel makstakse kinni lennuliini miinus, lootuses, et ühel päeval voorib siia palju turiste ja raha tuleb ringiga tagasi. Ma lugesin kusagilt, et kui võtta nii-öelda arvutus, siis iga reisi ja kohta, kes sel suvel lendas, tuli peale maksta 300 euro. Mm-hmm. Et see kõik nüüd kuidagi nagu tagasi teenida, no see tundub päris karm nagu ettevõtmine. Jah, selleks on kindlasti toateis inimesi, kes statistikaga tegelevad ja kindlasti tuleb seal hea põhjendus leida. Et kui kaua sellist asja nagu saab kannatada, et täna on tõepoolest ettevõtjad tulnud siia taha, pannud seljad kokku ja täna ei kasutata selles mõttes nagu meie kõigi ühiste avaliku raha selleks, vaid see on ikkagi ettevõtjate initsiatiiv ja panus ja see on nagu kindlasti väga äge. Viisi, kuidas regionaalsed lennuliinid kasumlikuks teha, ei oska täna keegi näha. Lennuliine doteeritakse lootuses, et siia lendavad välismaalased jätavad endast maha piisavalt palju raha. Ja mine sa tea, äkki hakkavad ühel päeval lennukid lendama ka Tartust Kuressaarde ja Kärdlasse. Praegu on see kõik aga liiga kallis, et sellest isegi unistada. Inimeste poolt kõik, jah, ütleme kõige potentsiaalsemalt, mida on kõige rohkem alati ka küsitud minu käes, kui käiakse ekskursioonidega, gruppidega või nii sama, et miks ei saa Tartus Kuressaarde lennata, et noh, hästi mugav oleks ja bussiga läheb juba aeg selles mõttes ja nädal algus kasvab paar korda nädalaske näiteks. Kuressaaret on rohkem meile kogu aeg küsitud, see on nagu olnud ikka kõige käib ja kogu aeg kuskilt mingist listist ikka mingi kliendi poolt või kellegi inimeste poolt, kus trehvavad, miks ei saa Kuressaarde lennata, eriti kasvab suvelgi. Mis te arvate, kas kunagi koidab taas see päev, kui on nii-öelda Eesti siselend, kus saab Pärnust Tartusse, Tartust Tallinnasse ja kuidagi ristipidi veel oma vahel? No, elektriautod on täna turgu vallutamas. Elektrilennukid on alles oma tee alguses. Kui see mobiilsuse viis kunagi jõuab turule, siis kõik prognoosivad, et sealt võiks tulla mingi murrang just kohalikele lendudele, aga eelkõige ma arvan, need on ikkagi asfaltraja kasutamised. Ja siis sealt edasi me vaatame, et kuidas need kahe inimese droonid ja kõik need arenevad ja mis muutuse need meie õhuruumi toovad.